Basi lero ndi tsiku ndithu lomaliza kukapereka ndithu mapepala kwa amene akufuna kuyimira upresident kumene kuku ku chipani cha UTM. Choncho kukhala tsiku lomaliza ndithu Newton David Kambala lero ndithu kukapereka makalata awo komanso 20 million kwacha kuti nawo akufuna kuyimira ndithu president. Muzingoona ndithu ndipiti umene ukuyendawo ndithu anthu akufuna ndithu uone kuti chingachitika nchani kumene koko. Anyway, mwinaso simukudziwa kumbali ina ndithu mkulu amene ndithu wagwira ntchito ndithu ndi zipani zosiyanasiyana komanso ndi munthuso amene ali oyambirira kugwiritsa ntchito foni ya m'manja kuno ku Malawi. Timvesana lero munthu oyambirira kugwiritsa ntchito cellphone foni ya m'manjayi, munthu oyambirira m'Malawi muno ndiye amene wawa timati Newton David Kambala. Munthu wa namba 2 ndi amene ali former president Bakiri Muluzi. Anyway, kumeneko ndithu kuna chema choncho ndithu mmene mukuoneramo ndithu apereka mbalawo 20 million apereka basi tuone kuti panga bwanji. Komatu before zizi kuchitika ndithu kunali ndithu ka meeting ena kufuna ndithu kuuzana muti UTM ndithu kuti akavotere iwowo. Tinaona ku MCP ndithu amakhala ena amapereka dzindalama kumapatsa anthu kuti iwo akaku ku convention akasankhe ndi iwowo. Ena zosiyanasiyana zimene amapanga. Sono ku UTM zapeza kuona kuti ndithu aliyense amapereka mfundo zake, koma chidabwitsa anthu nchakuti ena pamene amapereka mfundo zawo ngati mwina kumenyera nkhondo anzawo zinapeza kuti akuwanenaso enanso amene akufuna kuyimira. Timaona amayi wena mmene ndithu amene amayesetsa ndithu kuwapangira kampeni kuti Newtoniwa kuti akavoteredwe ngati president wa UTM. Iwowa amayi amene wanithu atayima anayamba ndithu kujama ya akabambe, ndipo anasambwadza anakutumula, ndipo anawanena ndithu kuti akabambe anazuza chilima anatana zambiri mbiri. Ndine zonsezi ndithu bora tingoonera. Guys, thank you so much. Don't forget kungomenya kalike aja twa ngati simunapanga subscribe kuti zambiri zisamakuponyeni guys. Comment in the comment section guys. Bye. Yankulu ambiri yodi tinangofutika tosefe tisiye kulankhula alankhule okha president chifukwa cha regional governor amene walankhula. Regional governor mawaja mwalankhulawa
ine ndine mmodzi wapereka nawo comment yonena kuti Honorable Kambala ndiye mwini wake wa chipani. Inu zinthu izi zimene ukhala unu wake ena apa anthu adalowa chipani chifukwa yawo komanso tikayika alendo zinthu izi amadzakani kubakirani chinthu chaching'onong'ono. Chitsanzo ndi dzana tinali ku khoti kwadziwika kuti wachipani anali kuti kumene kodi kumene kuja adamangidwa alendo tikadapitako ine nkhani imene ine ndibwezera pang'ono mbuyo ndinaona mmene tidazunzikira naye Chilima ali ku DPP. Chilima ucha ine ndali ku DPP ndali director wa machigawo chapakati 2014 boma limene kuti liwine limachokera nyumba mwanga ndi dali office amaonga akudziwa ndakafika nawo ku America amenewa amaongawa nthawi imene ijayo mmene adazunzikira amene ujayo mmodzi wa iwo amene adapangitsa kuti Chilima azunzike kwambiri ku DPP ni candidate amene ochokera ku Thiolo kuti ali mu president wa UTM. Ndikuuza ndi zimene adapanga amene uja adalipo PS wa ku Foreign Affairs kutabwera ulendo onena kuti Dr. Chilima apita ku London. Ife timaona nthawi zonse ndege imayapo kuti president akubwera mumaona omala kapeti mumaona vice president afuna kuyenda geyo omala so kapeti amene uja ali PS adatuluka mu office yekha ndi miyendo yake upita ku airport ukukauza anthu kutenda kuti ndibonisa one munthu yasenda pa kapeti chotsani kapeti yo yala kapeti uchotsa ku airport kuti Chilima ayende ngati meti ngayendere ife kukakwera ndege ine ndingakhululuke akulaku otsatira Chilima ngakhululuke later on mudzapezeka kuti wasankhidwa Reserve Bank Governor. Iniyo mudaona kumapeto kwake kwa Chilima akuzunzika ku DPP kumapeto kucha funding ku office ya Chilima kulile pele upitako adapangisa nda Reserve Bank Governor adalinda munthu amene mukuti president akhaliso wa chipani cha UTM. Chisazi choti ndikuzeni nchonena kuti kodi Chilima adali ndi moyo paja adamuchotsera ku chipani kalekale patakhapo miyezi ingapo nthawi imene ija akuda akadadziwa kuti afuna kuitemo sakadabwera ndi amabwera kuti wina mwalira nimadzati ine ndibwera ku chipani sona ndikhala tsogolera kubwera tukwa ku chipani sitikudandaula ndiponso zimene zofunika kuti tilandire alendo abwere ku chipani chathu koma ku chipani kuti kubwera nkudzati ine ndikhala president zimenezo sizitheka zimenezo sizitani ngati ifeyo ndi moyo ngati ifeyo lilipo zimene zijazo mukauze osalephera apa pamodzi akuti amakuti akana ati zimene sizira chinthu chonse chimakhala ono wake inu chiyonse chinthu chimakhala ono wake olo ndine bwanji gule mbadza uliwambisani sucho ndinopina apa anambisa nda ngoma takuchipangoni timasumuyarana like share Malawian cameras right